O, cześć, pracusiu. Widzę, że budujesz nowy komin. I dobrze widzisz. Tej zimy w moim domu będzie ciepło i smerfnie. Dobrze wymyśliłeś, bardzo dobrze. Pracusiu, masz jeszcze jeden kamień do komina. Siamajdo, uważaj! Już w porządku. Dzięki, farmerze. Nigdy nie przechodź pod drabiną, Siamajdo. To przynosi pecha. Serio? Jeju, dzięki, że mi powiedziałeś. Daj spokój, pracusiu. Myślałem, że jesteś rozsądniejszy. Ojeju. Widzisz? To tylko głupi przesąd. Kaźniaku, mówiłem, żebyś dodał 10 łyżeczek pyłku kurzy śladu. Przepraszam, papo Smurfie. Dosypałem jeszcze jedną łyżeczkę na szczęście. Mój eksperyment zmarnowany. I twoja czapka też. Moja czapka? Pozwól, że ją naprawię. Nie, nie, dziękuję. Możesz mi pomóc w sprzątaniu, a krawiec niech naprawi czapkę. No cóż, papa Smurf najwyraźniej wstał dziś lewą nogą. Powiedzieć ci prawdę, papo Smurfie, ta czapka niejedno już przeszła. Na razie ją zaceruję, a potem uszyję ci nową. Na pewno ci się spodoba. Skoro nadarzyła się okazja. Dobrze, usiądź sobie i poczekaj, a ja zaraz wrócę. Papo Smurfie, co się stało? Będziesz miał dziś szczęśliwy dzień. Przysłowie mówi, szpilka z samego rana szczęście nie opuści swojego pana. Jakoś nie czuję, żebym miał szczęście. Skąd w ogóle wzięły się te wasze głupie przesądy? Trafił! Zobacz, co znalazłem! Ta podkowa przyniesie mi szczęście. A szczęście dla mnie oznacza pecha dla tych nędznych smerfów. Jak ja nie cierpię tych paskudnych smerfów! Nie cierpię ich, nie cierpię tej ich obrzydliwej piosenki, a najbardziej nie cierpię ich głupkowatego śmiechu. A zaraz, dobry pomysł, zarażę ich ospą wieczną. Zobaczymy, czy wtedy będą się śmiały. Dwa tuziny jaj pająka, jedna kropla piany ze stawu, dwie łyżeczki sierści nietoperza. Co? Nie ma już sierści nietoperza? Ach tak, już pamiętam, zużyłem do tortu na urodziny mamusi. A niech to! Trzeba iść po sierść! Nie zostawaj, klakier! Patrz! Prawdziwa czterolista koniczyna! Dziś będę miał szczęśliwy dzień! Uważaj, jak jedziesz! Stój! Stój! Tak, panie! Nic ci się nie stało, staruszku. No cóż, tak jakby, a raczej... Do licha, strasznie mi przykro. Masz tu złotego suwerena na otarcie łez. Jedziemy. Złoto, złoto, och, a mówiłem, że to mój najszczęśliwszy dzień. Chodź, klakierku, nie mogę się doczekać, kiedy dojdziemy do miasta i wydamy złoto. Złoty pieniążek, tak? Muszę go mieć. Tylko jak mam go zabrać temu przesądnemu głupkowi? A, już wiem! No nie wiem, co najpierw kupić. Ja też nie wiem. Może płaszcz? Kupiłbym taki płaszcz, jak ma Baltazar. A może kapelusz? Zawsze chciałem mieć kapelusz czarodzieja. Siewe ryby. Nie. Już wiem, rzucę monetą. Jeśli wypadnie orzeł, kupię płaszcz, a jeśli reszka, kupię... O nie! Hej, uważaj, co robisz! O, moja moneta! Moja cenna moneta! A moja ryba! Stój, moneto! Jesteś moja! Słyszysz? Moja! Kto to powiedział, że ze złotym suwerenem daleko się nie zajdzie? O, jest, mam cię! Uaj! Ojej, przepraszam, Gargamelu. Smeralda Fortuna, a co ty tu robisz? Przyszłam zaproponować jakiemuś szczęściarzowi największy skarb, jaki można dostać za małe pieniądze. Popatrz, co ty na to? Chcesz sprzedać ropuchę? Cicho, bądź głupcze. Chcesz, żeby wszyscy słyszeli? To nie jest jakaś zwykła ropucha. To jest ropucha szczęścia. Ropucha szczęścia? Tak,
jeśli pogłaszczesz ją 3 razy i wypowiesz życzenie, twoje życzenie się spełni. Ech, no wiesz, Esmeraldo, co za idiotyczne bajki, tylko głupiec by się... Cóż, skoro cię to nie interesuje... Zaraz, nie tak szybko, spełnia wszystkie życzenia. Oczywiście, czy ja cię kiedyś okłamałam? A ile za nią chcesz? Może być 1 złota moneta. Ach, 1 złotą monetę. Miło jest robić interesy z mężczyzną, który szybko się decyduje. Pa, pa! Ale ja bym... Właściwie to znaczy... Jeszcze 1 kamień i będzie dosyć. Dobrze, pracusiu, zaraz wracam. Pracuś będzie ze mnie dumny. Cześć, Marfetko. Cześć, Marfusiu. Cześć, Marfetko. Kocham cię, Smerfusiu. Jesteś najsmarniejszy na całym świecie. Rety, chciałbym, żeby i mnie Smerfetka pocałowała. Ojej! Oj, jesteś cały, Ciamajta? Nie, nic mi się nie stało. Jak ty to tak pocałowała? Och, biedny Ciamajda, pocałuj jej po bólu. Jeju, dzięki. Nie ma za co. Jeju, moje życzenie się spełniło. Ojej, już wiem, na pewno drzewo przyniosło mi szczęście. Wypróbuję następne życzenie. Muszę zrobić wszystko tak, jak poprzednio. Chciałbym dostać świeżych smerfojagód. Dzień dobry, Ciamajdo. Chcesz trochę smerfojagód? To działa? O rety, jeju, farmerze, to działa! Działa? Co działa? Wypowiedziałem życzenie. Wrzuciłem kamień do dziupli drzewa i życzenie się spełni. Ciamajdo. Chyba nie oczekujesz, że uwierzymy, że to drzewo spełnia życzenie. Nie, ale to prawda, patrzcie! Moim zdaniem to zwykła głupota. Głupota to drugie imię Ciamajdy. No, dalej, farmerze, wypowiedz życzenie. Moim grządkom przydałby się deszcz. Dobre życzenie. A teraz patrzcie. Chcę, żeby farmer dostał trochę deszczu. Czysta smerfogłupota. Ach, Ciamajdo, to naprawdę drzewo życzeń. Muszę je wypróbować. No dalej, ważniaku, Smerf, i życzenie. Chciałbym mieć takie laboratorium jak papa Smerf. Ojej! Witajcie, moje małe Smerfy. Ważniaku, muszę spotkać się z Omnibusem w ważnej sprawie. Zaopiekuj się moim laboratorium, dobrze? Ach, czemu nie? Oczywiście, papo Smerfie, to będzie dla mnie zaszczyt. Bądźcie grzeczne, kiedy mnie nie będzie, powiem wszystkim, Smerfie, że odkryłem drzewo życzeń. Jeju, myślałem, że to ja je odkryłem. Już nie mogę się doczekać, żeby użyć mojej ropuchy szczęścia. O, będziemy mieli Smerfy na obiad. Klakierku, gdzie to ja położyłem przepis na Smerfy w koszulkach? Wiem, że gdzieś go miałem. Moja ropucha szczęścia, nie pozwól jej uciec! Wracaj, dobrze, miła ropucha! Nie, ty głupi kocie, jeśli nie odnajdziemy mojej ropuchy szczęścia, będziesz miał pecha! Teraz ja! Chciałbym być jeszcze przystojniejszy niż jestem. To działa! Chciałabym spotkać nowego przyjaciela. A,
Czego mam sobie życzyć? Może trójwarstwowej tarty kajmakowej? Ależ to dobry pomysł. Smerfie łasuchu, już masz w spiżarni kajmakową tartę. Nie wtrącaj się. Wiem, co zrobię. Pójdę do domu, zjem tartę, a wtedy wrócę i zażyczę sobie następną. O, ma facet niezłe pomysły, prawda? Ach, ciekawa jestem, jaki będzie mój nowy przyjaciel. Padniesz do mnie na obiad, Smerfetko? Gargamel! Wracaj tu! Chciałam spotkać przyjaciela, a nie wroga! Ach, zostaw tę okropną beksę. Musimy znaleźć moją ropuchę szczęścia. Jak widzisz, Homnibusie, moje obserwacje wskazują, że wkrótce dojdzie do wybuchu wulkanu Poliantus. Bardzo interesujące. Z obserwacji wulkanu możemy wiele się dowiedzieć. Miałem zamiar to zaproponować. Zabiorę swój sprzęt. Spotkamy się pod górą. Pośpiesz się, przyjacielu. W każdej chwili może dojść do erupcji. Wioska opuszczona. Witaj, papo Smerfie. Osiłku, gdzie są wszystkie Smerfy? Przy drzewie życzeń, papo Smerfie. Drzewie życzeń? Jakim drzewie życzeń? Co one wymyśliły? Czego sobie życzysz, śpiochu? Chciałbym uciąć sobie małą drzemkę. To działa. A ty czego sobie życzysz, poeto? Jak to czego? Inspiracji! Nie do wiary. To się smerfuje. Dlaczego nie pracujecie? Rety, papa Smerf, jesteśmy zajęci wymyślaniem życzeń. Wymyślaniem życzeń? Co wam wpadło do głowy? Papo Smerfie, to drzewo życzeń. Trzeba wrzucić do dziupli kamień i życzenie się spełnia. No wiesz? Tak, naprawdę, no, może to tylko przypadek. A teraz bardzo was proszę, wracajcie do wioski. Ależ jeszcze nie wysmerfowałem mojego życzenia. Ani ja. To nie jest drzewo życzeń i udowodnię to wam. Chcę zostać ropuchą. Ojej. Papo Smerfie, nie. Pożałujesz tego. Ojejku! I co, widzicie? To jest zwyczajne drzewo z dziupla, moje Smerfy. A teraz wracajcie do pracy. Ale, papo Smerfie. Żadnych ale. W życiu nie widziałem takiej głupoty. Mam nadzieję, że nie spóźni się na erupcję wulkanu. No już, czapka papy Smerfa gotowa. Niech tylko wyschnie. Do licha, moja ropucha szczęścia musi gdzieś tu być. I wtedy papa Smerf powiedział, że chce być ropuchą i rzucił kamieniem. Nie rozumiem, czemu życzenie papy Smerfa się nie spełniło? Mam teorię, że prawdopodobieństwo spełniania się życzeń jest odwrotnie proporcjonalne do liczby podskoków. A może źle rzucił kamieniem? Bardzo możliwe, ale ponieważ chybił, jest zrozumiałe, że... Papa Smerf! Och, nie, to potworne! Ach, papo Smerfie, ostrzegałem cię, że tak będzie, ale czy ty mnie słuchasz? Nigdy! Co teraz zrobimy, ważniaku? Może go pocałuję? Nie, to nie będzie konieczne. Papa Smerf w swej mądrości i dalekowzroczności zlecił mnie, ważniakowi, opiekę nad swoim laboratorium. Zabierzemy go tam i przywrócimy mu dawny wygląd. Cóż to dla mnie, zwykła błahostka. Widzisz coś, Osiłku? Nic, Kacusiu. O, biedny papa Smerf. Na pewno czuje się fatalnie z zieloną skórą. Nie wygląda na szczęśliwego. Może będzie bardziej zadowolony, jeśli przyniesiemy mu muchomora. O nic się nie martw, papo Smerfie. Raz, dwa, przywrócę ci normalną postać. Oju. Ojej!
Wybacz, papo Smurfie, ale zawsze powtarzam, jeśli nie uda się za pierwszym razem... O! Och, papo Smurfie! Zatrzymaj go, Dzielmajdo! Mam cię! Oj. Szybciej, ważniaku, jeszcze raz! O, papo Smurfie, przestań! Tym razem się uda. Może powinienem wymieszać wszystko razem. Papo Smurfie, zaczekaj! Widzisz, papo Smurf aż skacze ze złości. Nie pozwól mu uciec. Mam go, mam go. Trzymaj się, osiłku. Papo Smurfie, nie uciekaj. Och nie, uciekł. Kieruję się do lasu. Za nim. Szukałem wszędzie i ani śladu tej okropnej ropuchy. Przecież nie zginęła. Odpukać w niemalowane. A, drzazga. Tak się nie robi. Biedny paluszek. Patrz, tam jest. Papo Smurfie, papo Smurfie, zaczekaj na nas. Wracaj. Co za szczęście, moja ropucha. Gargamel! Zabieram cię do domu, moja ropuszko szczęścia. Już mi nie uciekniesz. Chodź, farmerze, powiemy wszystko Smurfom. Znaleźliśmy papę Smurfa. O! Ale Gargamel znalazł go pierwszy. Totalnie. I co my teraz zrobimy? Powiem ci, co zrobimy. Uratujemy go, jasne? Tak! Dalej, Smurfy! Za mną! Uratujemy papę Smurfa! Nie boimy się Gargamela! Mówiłem ci, Klakierku, że znajdziemy moją ropuchę szczęścia. A teraz wypowiem swoje wymarzone życzenie. Chciałbym mieć Smurfy. Dużo, dużo Smurfów. Tak dużo, żeby wypełniły mój garnek. Stój, na cały miesiąc. Puść ropuchę. Raczej spuszczę na was klatkę. Działa, Klakier, działa! Do końca życia będę miał zapas Smurfów. Dzięki, ropuszko! Miałeś rację, papo Smurfie. Wulkan Poliantus zaraz wybuchnie. Niesamowite zjawisko. Tak, rzadka okazja, żeby zbadać wulkan. Mamy teraz co gotować, Klakierku. Tak. Zjedzmy sobie po jednej małej niebieskiej przystawce. No tak. Hej, zostaw mnie. Na pomoc. Puść ich, ty zły paskudny czarowniku. Już się robi, moja droga. Ważniaku, czemu Gargamel chce nas wykąpać? Nie sądzę, żeby mu chodziło o kąpiel, Ciamajdo. Po przekąsce zajmiemy się poważną robotą, robieniem złota. Ach, Klakierku, jestem na wszystko przygotowany. Sól, pieprz, pietruszka. Odrobina gałki, szczypta papryki, trochę bazylii. O, gapa ze mnie, rozsypałem sól. Sypnę nieco soli przez ramię na szczęście. Co to było? Las jest bezpieczny, ale obawiam się, że Gargamel będzie miał kłopoty. Na szczęście moje Smurfy są bezpieczne. Koniec świata! O nie! Rozsypana sól przyniosła pecha! Uciekajcie! Ja uratuję papę Smurfa! Chodź, papo Smurfie! Skacz! O mały włos! Tak, a gdzie jest papa Smurf? A skakał tuż za mną. Biedny papa Smurf! Gdzie on jest? To twoja wina,
Ciamajdo, gdybyś nie odkrył drzewa życzeń, nic by się nie stało. A w dodatku... Ojej, a... Po raz pierwszy wrzucili mnie na sam środek wioski. Co za wspaniały wybuch wulkanu, Papo Smurfie. Całe szczęście, że go nie przegapiłem. A, ale teraz muszę wracać do moich małych Smurfów. Do widzenia. Do widzenia, Papo Smurfie. Od 150 lat nie widziałem takiej wielkiej erupcji. Ach, Smurfa, co to? Moje małe Smurfy, co się stało? Papo Smurf! Nie jesteś już ropuchą. Oczywiście, że nie. O co chodzi? Przecież byłeś ropuchą, Papo Smurfie. Całe popołudnie próbowaliśmy cię odczarować. Nie, moje Smurfy. Całe popołudnie spędziłem z Homnibusem. Serio? Ależ, Papo Smurfie, myśleliśmy, że... Wiem, co myślałyście, moje Smurfy. Mam nadzieję, że wreszcie przestaniecie się bać wszelkich przesądów. Rzeczywiście zachowaliśmy się raczej głupio. Jeju. Bardzo głupio. Tak, i dostaliśmy niezłą nauczkę. Ropucha, która przynosi szczęście. Jak mogłem uwierzyć w taką bójdę? Nie wiem. Dobrze, że mam swoją szczęśliwą podkowę. Ona na pewno przyniesie mi szczęście. Oho! Ale szczęście!